Anantaguṇaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Anantaguṇaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Ahaṃ ဗုဒ္ဓအဆုံးအမ ပိဋကသုံးသွယ် ပျောက်ကွယ်ခြင်း ကျ ပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီးကစ၍ ကွယ်ရမည့်သာသနာ သုတ်ဝိနည်းအစဉ်အတိုင်းသာလျှင် မကွယ်ခင် ယခုကွယ်ပျောက်လှူဆဲ အားနည်းခိုက်မှ ပဋ္ဌာန်းရွတ်ပွဲတွေ တွေ့ကြုံပါသဖြင့် လွန်စွာဝမ်းမြောက်အထောက်အကူ ဗုဒ္ဓသာသနာတခွန်ထူးပဲဟေ့လို့ ဇဘူးဖွင့်ပြ တရားဟောဓမ္မကထိကဟု နာမသမု အကျွန်ုပ်သည် anantaguṇaṃ ဘုရားဂုဏ် တရားဂုဏ် သံဃာဂုဏ်နှင့် မိဂုဏ်ဖဂုဏ် ဆရာသခင်တို့၏ ဂုဏ်တော်ကို sabbadā ပဋ္ဌာန်းရွတ်ရာ ဘယ်ခါမဆိုင်းအခါတိုင်း vandāmi ပဋ္ဌာန်းမရွတ်ခင် စိတ်ကြည်လင်အောင် လမ်းရွှင်ပြည်ဖြိုး လက်ဆယ်ပြာထိပ်မှမိုး၍ ရှိခိုးကန်တော့လိုက်ပါ၏ဘုရား။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဘုရား။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti hetuhetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti jhānādhipati jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikāramā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipati paccayenapaccayo anantarapacayoti. Cakkhuviññāṇadhātusampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena-paccayo manodhātutaṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena-paccayo sotaviññāṇadhātutaṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena-paccayo manodhātutaṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena-paccayo ghānaviññāṇadhātutaṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena-paccayo manodhātutaṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena-paccayo jivhāviññāṇadhātutaṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena-paccayo manodhātutaṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena-paccayo kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena-paccayo manodhātutaṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena-paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena-paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena-paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena-paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena-paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena-paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena-paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena-paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantaraṃ ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikāramā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena-paccayo. Tamanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena-paccayo. Manodhātutaṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena-paccayo. Sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena-paccayo. Manodhātuyā taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena-paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimā pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññanissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññanissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññanissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayo hoti purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Uṭubhojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayo hoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yuvhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabba āyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissahāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayo hoti. Pacchājātā cittā cetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayo hoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayo hoti. Kusalā kusalā kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayo hoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayo hoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayo hoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ katattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayo hoti. Jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayo hoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayo hoti. rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthi paccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacittādikā dhammā cittasamuṭṭhānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādā rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthi paccayo hoti. Samanantaraniruddhā cittacittādikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacittādikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vigatapaccayo hoti. Samanantaravigatā cittacittādikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacittādikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacittādikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādā rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဗျာ။ Māraṃ yakkhaṃ gajaṃcoraṃ siṃsamānañca tissakaṃ, nāgaṃ bakaṃ jinorīni hotu me jayamaṅgalaṃ. Jino အောင်သူတကာတို့၏အထွတ် တမုတ်အုပ်ရှောင် အခေါင်ဘုန်းမြတ်မြတ်ဘုရားသည် mārañca ဂိရိမေခလာဆင်းရတနာကို လျင်စွာတည်းစီးပလ္လင်နီဝဲ လေကြီးမိုးကြီးပြာပူမီးနှင့် မှောင်ကြီးတရောင် တလမ်းမကျွင်း ပစ်ခတ်ခွင့်လျက် အချင်းသိဒ္ဓပလ္လင်မြတ်မှ အမြန်ထလော့။ စိမ်းမြညိုလွင် ဘောဓိပင်နှင့် ပလ္လင်တော်ကား ထင်အရှားပင် သင်္ကန်းမဆိုင် ငါးလားပိုက်ဟု စွဲကိုင်လက်နက် ရဲစစ်မဲ့ဖြင့် အောင်ထဲဝန်းရံသောသောညံအောင် အဆောင်ဟေကျွေးမယဉ်ကျေးသည် ရန်ဘေးတသင့် မာနမင်းကို၎င်း yakkhañca ဓာတ်မိုးလှံမိုး မီးကြီးမိုးကို ရွာဖြိုးသွန်ချရန်မည်ကြသို့ ဒေါသပြင်းထန်ငါဗိမာန်မှ အမြန်ထွက်သွားနှင်ရဲအားသည် တရားကင်းကွာ အာလဝက တေဇထံပြင်း ဘီလူးမင်းကို၎င်း gajañca အစွဲထဲချွန်ရဲမွန်လျက် အလွန်ဆိုးညစ်အမုန်းရိပ်၍ ရှင်ကျိသနင်သုံးလူမင်းကို အတင်းအကျပ်ဝိညာဉ်ပြောင်း ထိုးသတ်အငါရှေးရှုလာသည် Nāḷāgiriṃ တောင်ရှိနီးနီး ဆင်ပြောင်ကြီးကို၎င်း sorañca တဟုန်တည်းဖြင့် ခရီးဝေးကွာသုံးယူဇနာကို လျင်စွာပြေးစွမ်းတော်မြိုင်နာငါ လူဖမ်းလက်ဖြတ်သယောင်သတ်၍ နန်းရကကျော်မွေးမဲတော်ကို မြင်သောစိုက်စိုက်ဓာတ်ဖြင့်လိုက်၍ မကိုက်ထွတ်တင်သုံးလူရှင်ကို အသင်ရှောင်ဝေးဘဲကြောင့်ပြေးဟု ဓာရည်ပြားကသတ်မိလာသည် လွန်စွာဆိုးပြီး အင်္ဂုလိခေါ်သူခိုးကျော်ကို၎င်း siṃsamānañca အလွန်ကောက်ကျစ်ဒိဋ္ဌိညစ်တို့ အပြစ်ရှာကြံမကောင်းဉာဏ်ဖြင့် စီမံဆုံးဖြတ်စေလွှတ်လိုက်၍ ပရိသတ်ထဲအရှက်ကွဲအောင် စွပ်စွဲတတ်စွာ စိတ်စမာဟု ပညာခေါ်ထုတ်မိန့်မရုပ်ကို၎င်း သစ္စာကင်းစ မစင်မဖြူဒိဋ္ဌိယူဖြင့် မည်သူကိုမျှမမချဘဲ ဝါဒချင်းပြိုင်သူကနိုင်အောင် အနိုင်လွှမ်းမိုးအယူဆိုးသည် ဒိဋ္ဌိမျိုးမိုက်သစ္စာကပရပိုက်ကို၎င်း နာဂင်္စာ ဒေါသလွှမ်းမိုးမျက်စောင်းထိုးက အယိုးကြေးမွမွဲပြကြအောင် တေဇထံပြင်းနန္ဒောပနန္ဒနဂါးမင်းကို၎င်း ပကင်္စာဉာဏ်မြင်ကင်းကွာအတ္တသာဟု မိစ္ဆာလွှမ်းမိုးအယူဆိုးသည် တခိုးအယောင်ထိန်ပြောင်ညီညီပကအမည်ရှိတဲ့ဗြဟ္မာကြီးကို၎င်း အဇိနိ ဒိဋ္ဌိကိုချဒေါသကိုပယ် မံစွဲကိုချိုးသရပြိုလျက် ရှိခိုးတုတ်ကွာပြပြကြအောင် ဆုံးမသွန်သင်အောင်ပွဲဝင်တော်မူလေပြီ။ Etena tissavijjena ထိုသို့ဘုရားရှင်ဤ မြတ်ရှင်ဘုန်းဘုန်းကျေးဇူးကုန်ကို ကြည်ရုံမယွင်းနှလုံးသွင်းလျက် အောင်ခြင်းရှေ့ချက်ဂုဏ်တော်နဲ့ကို နှုတ်မြတ်ဖော်ကြားဆိုလိုက်ရတဲ့သစ္စာစကားကြောင့် မေတပည့်တော်အား jayamaṅgalaṃ နှစ်ဖြာတွင်းပြင်ဘေးရန်ဆင်လျက် လိုအင်ဆန္ဒဟူသမျှသည် ပြည့်ဝဆုံးစွာဆုံးဟုတော်ရာသို့ အောင်ရာအောင်မှုအောင်ကြောင်းပြုသည် အောင်ဆုရတနာအောင်မြင်ခြင်းအဖြာဖြာသည် hotu စင်စစ်မသွေ ဖြစ်ကြည်ဖြစ်ပါစေတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။ Buddhādhinānubhāvena dunnimittādumaṅgalā dussaddhā pāpagahā ca vinassantu dussupinaṃ. Idha ṭhāne ဤအရပ်သို့ āgatānaṃ မနောပုဗ္ဗင်္ဇော အစဉ်နှင့် ကြည်ရွှင်ဟရိယ ရောက်လာကြကုန်သော te tumhākaṃ မြတ်စွာ နှုတ်ကပတ်ပရိတ်မြတ်ကို ချဉ်းကပ်ယုံကြည်ခိုမှီညွတ်ပြောင်း သင်သူတော်ကောင်းတို့၏ ejjhatika bahiresu ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါ နှစ်ဌာနတို့၌ dunnimitā ca ဇနီးတစ်ပေါင်း စိုးသက်ရောင်နှင့် ချထောင်ပြဝတ် ဖွတ်လင်းတ ဂျိုးဆိုးသမျှငှက် တောနတ်တိရစ္ဆာန် ဝင်ပြန်ခိုအိပ်မကောင်းသော တိတ်နမိတ်တို့သည်၎င်း dumaṅgalā ca ကျက်သရေဖျင်းသိမ်း သီတင်းမှိန်၍ အရှိန်မလင်း အဆင်းဆိုးပုပ် ရုပ်ရုပ်ညိုညို အမျိုးအမည် အရည်အသွင်းမကြည်လင်အောင် ကြားမြင်တွေ့လာမကောင်းသော မင်္ဂလာတို့သည်၎င်း dussaddhā ca လန်းစိုးရွံ့ထိတ် စိတ်မသန့်ဝဲ ကျယ်ကျယ်လောင်လောင် ထက်ခေါင်အိမ်မိုး ဝင်ထိုးကြော်သံ ငှက်သရန်တို့၏ ဆိုးသွမ်းသောအသံတို့သည်၎င်း pāpagahā ca ဂြိုဟ်နိတ်ဂြိုဟ်ပန်း စံလက်ကြမ်းနှင့် ညှိုးနွမ်းဆိုးရုပ်ဆုံး ပုဂ္ဂဝေ တစ္ဆေမင်းစား မာရျာ ရခိုင် အတိုက်အမြုပ် အနှုတ်အဖွဲ အစွဲအလန့် အကြံအနု ပြုပြုသမျှ မကောင်းသော အလုပ်လာပယောဂတို့သည်၎င်း dussupinaṃ ca အသည်းအူနှုတ် ရိုက်ပုတ်ချည်နှောင် ကယောင်ကရန်းရောင်ရမ်းကို ကျွေးပူဆွေးဆူဖွယ် မနှစ်သက်ဖွယ်သော အိပ်မက်တို့သည်၎င်း၊ ဗုဒ္ဓါဒိနာဘုရားအစ ဓမ္မသံဃာရတနာတို့၏ ānubhāvena တန်ခိုးရှိန်စောမေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် vinassantu မမှီမစပ်အနီးရပ်သို့ မကပ်မချင်းဝေးအောင်ကွင်၍ ကင်းစင်လွင့်ပျောက်မရောက်ဝေးစွာ ကွာသည်သာဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhānaṃ jīvitassa na sekkhā kenaci, antarāyo kātuṃ tathā me hotu. Atītassa buddhassa bhagavato appaṭihatañāṇaṃ, anāgatassa buddhassa bhagavato appaṭihatañāṇaṃ, paccuppannassa buddhassa bhagavato appaṭihatañāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi vīriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbhudaṃ, natthi veghayitabbaṃ, natthi abyāpajjhamano, natthi appaṭisaṅkhārupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ, natthi atītassa buddhassa bhagavato paṭihatañāṇaṃ, natthi anāgatassa buddhassa bhagavato paṭihatañāṇaṃ, natthi paccuppannassa bhagavato paṭihatañāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivuttaṃ. Imaṃ dhāraṇāmitaṃ āsamaṃ sabbasattānaṃ dānaṃ lenaṃ saṃsārabhayabhidhānaṃ ekaṃ mahātejaṃ imaṃ ānandadhāraṇaparittaṃ dhārehi vāsehi paṭipucchāhi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, udake na laggeyya, aggi na daheyya, nānābhayaviko na ekahārako, na dvihārako, na tihārako, na catuhārako, na ummattakaṃ, na mūḷhakaṃ, manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatamaṃ jālo mahājālo jālitti mahājālitti. Pugghe apugghe sampatti mahāsampatti bhūtaṅkhammī tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho pana nanda dhāraṇaparittaṃ sattasattati sammāsambuddhakoṭivasitaṃ vutte avutte gaṇave agaṇave nome anome seve aseve kāye akāye dhāraṇe adhāraṇe အိမ်လီ မိမ်လီ တိမ်လီ မိမ်လီ ယောဒုက္ခေ မဟာယောဒုက္ခေ bhūtaṅkhammī tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho pana nanda dhāraṇaparittaṃ navaṇavutiyā sammāsambuddhakoṭivasitaṃ diṭṭhilā daṇḍilā mantilā rogilā garalā dubbhilā etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. ဗုဒ္ဓါနံ ဘုရားရှင်တို့၏ ဇီဝိတဿ အသက်တော်၏ အန္တရာယ်ရော အန္တရာယ်ရော အန္တရာယ်ကို ကင်းနာစီ တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူသည် ကာတုမ်ပျက်စီးအောင်ပြုခြင်း ငါနသက်ကာ ယထာ မတတ်နိုင်သကဲ့သို့ တထာ ထိုတူ မင်းငါ၏ အန္တရာယ်ရော အန္တရာယ်ကို ကင်းနာစီ တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူသည် ကာတုမ်ပျက်စီးအောင်ပြုခြင်း ငါနသက်ကာ မတတ်ကောင်းသည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေသတည်း။ ဗုဒ္ဓါနံ ဘုရားရှင်တို့၏ ဇီဝိတဿ အသက်တော်၏ အန္တရာယ်ရော အန္တရာယ်ကို ကင်းနာစီ တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူသည် ကာတုမ်ပျက်စီးအောင်ပြုခြင်း ငါနသက်ကာ ယထာ မတတ်နိုင်သကဲ့သို့ တထာ ထိုအတူ တုံမကံသင် တရားနာပရိသတ်ပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ အန္တရာယ်ရော အန္တရာယ်ကို ကင်းနာစီ တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူသည် ကာတုမ်ပျက်စီးအောင်ပြုခြင်း ငါနသက်ကာ မတတ်ကောင်းသည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေသတည်း။ ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ မြတ်စွာဘုရား၏ အတိတံ သေ အတိတ်အဖို့၌ အပတိဟတံ စည်းတားဆိုပိတ် တွန့်လှန်ခြင်းမရှိသော ဉာဏံ ဉာဏ်တော်၎င်း၊ ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ မြတ်စွာဘုရား၏ အနာဂတံ သေ အနာဂတ်အဖို့၌ အပတိဟတံ စည်းတားဆိုပိတ် တွန့်လှန်ခြင်းမရှိသော ဉာဏံ ဉာဏ်တော်၎င်း၊ ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ မြတ်စွာဘုရား၏ ပစ္စုပ္ပန္နံ သေ ပစ္စုပ္ပန်အဖို့၌ အပတိဟတံ စည်းတားဆိုပိတ် တွန့်လှန်ခြင်းမရှိသော ဉာဏံ ဉာဏ်တော်၎င်း၊ တိဟိ သုံးပါးကုန်သော ဣမေဟိ ဓမ္မေဟိ ဤကျေးဇူးတော်ဂုဏ်တော်တို့နှင့် သမန္နာဂတဿ ပြည့်စုံတော်မူသော ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ မြတ်စွာဘုရား၏ ဉာဏပုဗ္ဗင်္ဂမံ ဉာဏ်တော်လျှင် ရှေ့သွားရှိသော ဉာဏာနုပရိဝတ္တ ဉာဏ်တော်သို့ အစဉ်လိုက်သော သဗ္ဗံ အလုံးစုံသော ကာယကမ္မံ ကာယကံ၎င်း၊ ဉာဏပုဗ္ဗင်္ဂမံ ဉာဏ်တော်လျှင် ရှေ့သွားရှိသော ဉာဏာနုပရိဝတ္တံ ဉာဏ်တော်သို့ အစဉ်လိုက်သော သဗ္ဗံ အလုံးစုံသော ဝစီကမ္မံ ဝစီကံ၎င်း၊ ဉာဏပုဗ္ဗင်္ဂမံ ဉာဏ်တော်လျှင် ရှေ့သွားရှိသော ဉာဏာနုပရိဝတ္တ ဉာဏ်တော်သို့ အစဉ်လိုက်သော သဗ္ဗံ အလုံးစုံသော မနောကမ္မံ မနောကံ၎င်း၊ သဟိ ခြောက်ပါးကုန်သော ဣမေဟိ ဓမ္မေဟိ ဤဂုဏ်ကျေးဇူးတော်တို့နှင့် သမန္နာဂတဿ ပြည့်စုံတော်မူသော ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ မြတ်စွာဘုရားအား ဆန္ဒဿ ဆန္ဒတော်၏ ဟာနိ ယုတ်လျော်ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိ။ ဓမ္မဒေသနာယ တရားဟောခြင်း၌ ဟာနိ ယုတ်လျော်ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိ။ ဝီရိယဿ ဝီရိယတော်၏ ဟာနိ ယုတ်လျော်ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိ။ ဝိပဿနာယ ဝိပဿနာဉာဏ်တော်၏ ဟာနိ ယုတ်လျော်ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိ။ သမာဓိ သမာဓိတော်၏ ဟာနိ ယုတ်လျော့ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိ။ ဝိမုတ္တိယျာ အရဟတ်တဖို့ချမ်းသာ၏ ဟာနိ ယုတ်လျော့ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိ။ ဒွါဒသာဟိ 12 ပါးကုန်သော ဣမေဟိ ဓမ္မေဟိ ဤဂုဏ်ကျေးဇူးတော်တို့နှင့် သမန္နာဂတဿ ပြည့်စုံတော်မူသော ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ မြတ်စွာဘုရားအား တဝါ ရည်မြူးခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိ။ ရဝါ အချုပ်အချော်ပြောဆိုခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိ။ အဘုဒ္ဓံ ဉာဏ်တော်ဖြင့် မတွေ့ထီသောတရားသည် နတ္ထိ မရှိ။ ဝေဂဟိတတံ ဉာဏ်တော်နှင့် မဆင်ခြင်ဘဲ အစောတလျင်ပြုမိခြင်း၏အဖြစ်သည် နတ္ထိ မရှိ။ အဗျဝတမနော ကြောက်ညံ့မဲ့သောနှလုံးတော်သည် နတ္ထိ မရှိ။ အပဋိသင်္ခါရုပ္ပက္ခ အဆင်ခြင်ကင်း၍ ဥပေက္ခရှုခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိ။ အဋ္ဌာရသာဟိ 18 ပါးကုန်သော ဣမေဟိ ဓမ္မေဟိ ဤဂုဏ်ကျေးဇူးတော်တို့နှင့် သမန္နာဂတဿ ပြည့်စုံတော်မူသော ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ မြတ်စွာဘုရားအား နမော ရှိခိုးပါ၏။ တတ္တာနံ ခုနှစ်ဆူကုန်သော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓါနံ ဝိပဿိ သိခိ ဝိသဘူ စသောဘုရားရှင်တို့အား နမော ရှိခိုးပါ၏။ တထာဂတဿ ဝိပဿိ အစရှိသော ရှေးဘုရားတို့ကဲ့သို့ လာခြင်းကောင်းတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားအား ကာယဒုစရိတံ ကိုယ်ဖြင့်ပြုအပ်သော မကောင်းမှု ကာယဒုစရိုက်သည် နတ္ထိ မရှိ။ တထာဂတဿ ရှေးဘုရားတို့ကဲ့သို့ လာခြင်းကောင်းတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားအား ဝစီဒုစရိတံ နှုတ်ဖြင့်ပြုအပ်သော မကောင်းမှု ဝစီဒုစရိုက်သည် နတ္ထိ မရှိ။ တထာဂတဿ မြတ်စွာဘုရားသခင်အား မနောဒုစရိတံ စိတ်ဖြင့်ပြုအပ်သော မကောင်းမှု မနောဒုစရိုက်သည် နတ္ထိ မရှိ။ ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ မြတ်စွာဘုရားအား အတိတံ သေ အတိတ်အဖို့၌ ပဋိဟတံ ဆီးတားဆုပ်ပိတ် တွန့်လိမ်သောဉာဏ်တော်သည် နတ္ထိ မရှိ။ ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ မြတ်စွာဘုရားအား အနာဂတံ သေ အနာဂတ်အဖို့၌ ပဋိဟတံ ဆီးတားဆုပ်ပိတ် တွန့်လိမ်သောဉာဏ်တော်သည် နတ္ထိ မရှိ။ ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ မြတ်စွာဘုရားအား ပစ္စုပ္ပန္နံ သေ ပစ္စုပ္ပန်ဖို့၌ ပဋိဟတံ ဆီးတားဆုပ်ပိတ် တွန့်လိမ်သောဉာဏ်တော်သည် နတ္ထိ မရှိ။ ဗုဒ္ဓဿ မြတ်စွာဘုရားအား သဗ္ဗံ အလုံးစုံသော ကာယကမ္မံ ကိုယ်ဖြင့်ပြုအပ်သောအမှုသည် ဉာဏပုဗ္ဗင်္ဂမံ ဉာဏ်တော်ရှေ့သောမရှိခြင်းသည် ဉာဏံ ဉာဏ်တော်သို့ နာနုပရိဝတ္တံ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိ။ ဗုဒ္ဓဿ မြတ်စွာဘုရားအား သဗ္ဗံ အလုံးစုံသော ဝစီကမ္မံ နှုတ်ဖြင့်ပြုအပ်သောအမှုသည် ဉာဏပုဗ္ဗင်္ဂမံ ဉာဏ်တော်ရှေ့သောမရှိခြင်းသည် ဉာဏံ ဉာဏ်တော်သို့ နာနုပရိဝတ္တံ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိ။ ဗုဒ္ဓဿ မြတ်စွာဘုရားအား သဗ္ဗံ အလုံးစုံသော မနောကမ္မံ စိတ်ဖြင့်ပြုအပ်သောအမှုသည် ဉာဏပုဗ္ဗင်္ဂမံ ဉာဏ်တော်ရှေ့သောမရှိခြင်းသည် ဉာဏံ ဉာဏ်တော်သို့ နာနုပရိဝတ္တံ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိ။ ဣမံ ဓာရဏံ ဤအဆောင်သည် အမိ တံ မနှိုင်းယှဉ်အပ် အသမံ တူဘက်လီမရှိ။ သဗ္ဗသတ္တာနံ သတ္တဝါခပ်သိမ်းတို့၏ တာဏံ မှီခိုပုန်းအောင်ရာလီဖြစ်၏။ လေနံ လီလျောင်းရာဖြစ်၏။ အာနန္ဒ ချစ်သား အာနန္ဒ သံသရာဘယဗီတာနံ သံသရာဘေးကိုကြောက်ကုန်သောသူတို့၏ အဂ္ဂံ အထွတ်အမြတ်ဖြစ်သော မဟာတေဇံ ကြီးသောတန်ခိုးတေဇောရှိသော ဣမံ ဓာရဏပရိတ္တံ ဤဓာရဏပရိတ္တော်ကို Dhārehi ဆောင်ထားလော့။ Vāsehi သင်ပေးပို့ချလော့။ Paripucchāhi စီစစ်မေးမြန်းလော့။ Tattha ထိုဓာရဏပရိတ်ကို ဆောင်ထားချပေးစစ်ဆေးသောသူ၏ kāye ကိုယ်၌ visaṃ စိတ်သည် na gameyya မကျရောက်ရာ။ Urage ရေ၌ na lageyya မငြိတွယ်မနစ်မွန်းရ။ Aggi မီးသည် na daheyya မလောင်ရ။ Nānābhaya ဝီကော အထူးထူးအပြားပြားများစွာသော ဘေးရန်တို့ မထိမရောက်နိုင်ရ။ Na ekahārako တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူမျှ တရက်မကောင်းကြံစည်ခြင်း ငါလီမတတ်နိုင်ရ။ Na dvihārako နှစ်ရက်မကောင်းကြံစည်ခြင်း ငါလီမတတ်နိုင်ရ။ Na tihārako သုံးရက်မကောင်းကြံခြင်း ငါလီမတတ်နိုင်ရ။ Na catuhārako လေးရက်မကောင်းကြံခြင်း ငါလီမတတ်နိုင်ရ။ Na ummaṭṭakaṃ ရူးသို့ na ummaṭṭakaṃ ရူးသို့ အနာလီမဖြစ်နိုင်ရ။ Na mūlakaṃ တွေးဝေမိုက်မဲသော အနာလီမဖြစ်နိုင်ရ။ Manussehi လူတို့သည်၎င်း၊ amanussehi ဘီလူးတို့သည်၎င်း၊ na hiṃsakā မညှင်းဆဲ မဖျက်ဆီး မနှိပ်စက်နိုင်ရ။ Taṃ dhāraṇaparittaṃ ထိုဓာရဏပရိတ်တော်သည် yathākatamaṃ အဘယ်နည်းဟူမူကား ဇာလောကမ္ဘာတသိန်းလောင်သောအခါ ထွက်သောနေခွန်နှစ်ဆင်း၏ အရှိန်အဆော်နှင့်တူသော တန်ခိုးရှိသော အနုဘောတည်းဟူသော ဂုဏ်ရှိထသော မဟာဇာလော နတ်သိကြား နဂါးဂဠုန် ဂုဏ်ပိုင် ဘီလူး ရခိုင် အစရှိသည်တို့ကို တားမြစ်နိုင်သော သံကွမ်းရွက်နှင့်တူသော ဘုန်းတန်ခိုးရှိသော အနုဘောတည်းဟူသော ဂုဏ်လေးရှိထသော ဓာရဏပရိတ်တော်သည် ဇာလိတ္တေ ရေမီးမင်ခိုသူ မချစ်မနှစ်သက်လိုသောသူဟု ဆိုအပ်သော ရန်သူအန္တရာယ်အပေါင်းကိုလီ ဖယ်ရှားတားမြစ်နိုင်ရ၏။ မဟာဇာလိတ္တေ ရောဂန္တရက သဒ္ဓန္တရက ဒုဗ္ဘိက္ခန္တရကဟု ဆိုအပ်သော ကပ်သုံးပါးတို့ မထိမရောက်နိုင်ရ။ ပုဂ္ဂေ အမိဝမ်းတွင်း၌ ပဋိသန္ဓေနေသော်လီ အခြင်း ဆွံ့ခြင်း နာပင်ခြင်း ရူးသွပ်ခြင်း ပြန့်လွင့်ခြင်း အနာမျိုးတို့မှ လွတ်စေနိုင်ရ၏။ မဟာပုဂ္ဂေ သစ်ပင်တောင်ကမ်းခြောက်တို့မှ ကြာညါသော်လီ မသေနိုင်ရ။ သမ္ပတ္တေ မရသေးသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ရတနာဥစ္စာအပေါင်းတို့ကိုလီ ရစေနိုင်ရ၏။ မဟာသမ္ပတ္တေ ရပြီးသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ရတနာဥစ္စာအပေါင်းတို့သည်လီ ကြီးကျယ်ပြန့်ပွားများနိုင်ရ၏။ ဘူတံင်္ဂမိ ဟုတ်မှန်သောအားဖြင့် တမင်္ဂလံ အမိုက်ပျောက်၍ အလင်းရောက်ရ၏။ အာနန္ဒ ချစ်သားအာနန္ဒာ ခေါပါဏ စင်စစ်အကယ်မလွဲသဖြင့် ဣမံ ဓာရဏပရိတ္တံ ဤဓာရဏပရိတ်တော်ကို သတ္တ သတ္တတိ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓကောဋိဟိ 77 ကုဋေကုန်သော ဘုရားရှင်တို့သည် ဘာသိတံ ဟောတော်မူအပ်ပြီး ဝဋ္ဌေ ကောင်းသောအကျိုးနှင့် ယှဉ်ရ၏။ အဝဋ္ဌေ မကောင်းသောအကျိုးနှင့် မယှဉ်ရ။ ဂန္ဓဝေ ကောင်းသောတရားအရသာအနံ့မျိုးကို ဆောင်ရ၏။ အဂန္ဓဝေ မကောင်းသောတရားအရသာအနံ့မျိုးကို မဆောင်ရ။ နောမေ ကောင်းသောနှလုံးကို ဆောင်ရ၏။ အနောမေ မကောင်းသောနှလုံးကို မဆောင်ရ။ သေဝေ သူတော်ကောင်းတို့နှင့် ပေါင်းဖော်ယှဉ်တွဲမှီဝဲရ၏။ အသေဝေ သူတော်မဟုတ်သူယုတ်တို့နှင့် ပေါင်းဖော်ယှဉ်တွဲမမှီဝဲရ။ ကာယေ ကောင်းသောကိုယ်ကို ဖြစ်စေရ၏။ အကာယေ မကောင်းသောကိုယ်ကို မဖြစ်စေရ။ ဓာရဏေ ကောင်းသောအမှုကုသိုလ်ကို ပြုဆောင်ရ၏။ အဓာရဏေ မကောင်းသောအမှုအကုသိုလ်ကို မပြုဆောင်ရ။ အိမ်လိ ကောင်းသောအိပ်မက်ကို မြင်မက်ရ၏။ မိန်လိမကောင်းသောအိပ်မက်ကို မမြင်မက်ရ။ တိန်လိကောင်းသောတိတ်နိမိတ်ကို မြင်ရ၏။ မိန်လိမကောင်းသောတိတ်နိမိတ်ကို မမြင်ရ။ ယောဒုက္ခေ သေပြီးသောသစ်ပင်တို့ကို ရှင်စေရ၏။ မဟာယောဒုက္ခေ ရှင်ပြီးသောသစ်ပင်တို့ကိုလီ အကိုင်းအခက် အရွက်အလက်နှင့် ပြည့်စုံစေရ၏။ ဘုတင်္ဂမိ ဟုတ်မှန်သောအားဖြင့် တမင်္ဂလံ အမှိုက်ပျောက်၍ အလင်းရောင်ရ၏။ အာနန္ဒာ ချစ်သားအာနန္ဒာ ခောပန စင်စစ်အကယ်မလွဲသဖြင့် ဣမံ ဓာရဏပရိတ္တံ ဤဓာရဏပရိတ်တော်ကို နဝနဝတ္တိယ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓကောတိဟိ 96 ကုဋေကုန်သော ဘုရားရှင်တို့သည် ဘာတိတံ ဟောတော်မူအပ်သည်။ ဒိဋ္ဌိလမကောင်းသဖြင့် ကြံသောသူတို့၏ အကြံအစည်ကိုလီ သိမြင်နိုင်ရ၏။ ဒန္တိလာ ဓားလှံလေးလက်နှင့် လေးမြားမီးပေါင်း အမြောက်အစရှိသော ဘေးတို့ကိုလီ မထိမရောက်နိုင်ရ။ မန္တိလာ မန္တရာဂါထာ အင်းအိုင်တို့သည်လီ ထက်မြက်နိုင်ရ၏။ ရောဂီလာ ရောဂါအန္တရာယ်မျိုးတို့ကိုလီ ပယ်ဖျောက်နိုင်ရ၏။ ခရလာ ခံရခက်သော ရုပ်ပျက်ဆင်းပျက်ရောဂါတို့ မစွဲကပ်နိုင်။ ဒုဗ္ဗိလာ ကြိုးနှင့်တုပ်ထားခြင်း လက်ထိပ်ခတ်ထားခြင်း ထောင်သွင်းအကျဉ်းချထားခြင်းပြုငြားသောလီ လွတ်နိုင်ရ၏။ ဣတိ ဤသို့ ဗုဒ္ဓပုဒ္ဓေဟိ ဘုရားဆူသူတို့သည် ဘာတိတံ ဤမျှလောက်အကျိုးရှိ၏ဟု ဟောတော်မူခဲ့၏။ ဧတေန သစ္စာဝိဇေန ဓာရဏပရိတ်တော်တကိုယ်သည် ဤမျှလောက်အကျိုးရှိနိုင်သည်ဆိုသောစကားသည် မှန်ကန်သောကြောင့် သဗ္ဗရာဂခပ်သိမ်း မေကျွန်ုပ်အား သုဋ္ဌိ ချမ်းသာခြင်းသည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေတည်း။ သဗ္ဗရာဂခပ်သိမ်း တုံ့မကံ သင်တရားနာပရိသတ်ပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား သုဋ္ဌိ လူလီကျန်းမာ စိတ်လီချမ်းသာ ဘေးဘယာပါ ပစ္စည်းဥစ္စာကြွယ်ဝသည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေတည်း။ သာ